Welcome to the leading site news. Pherangke bitung aphan dak an nangkepele thu long apot nangtum aphan kero pipar piklo, nangtum kachopha ateng nangtum nangkapale thu peme pen apot nangtum aphan kero pipar piklo lapen adunthu nangtum la Karbi Lo Charli Asong mate KSA atum alangtum nelitum ahin along ardi nangkepidun mate nangkacherap kachetudun pen apot alangtum aphan sami neli ning aklong pen kachoro pajirlo. Lason lo neli akesung alamthe nangtum aphan kachethanji abang ke lahelo athe, kedamtang arni June tarik 3 arni neli auto chevekdun. Athe neli ladak Sukhanjan lapen Lahorijan, Bokajan, laso angkang si neli auto chevekbom. Lasi laso arni neli Sarihajan adim Diphu Tiniali along pensi neli along inut a-passenger mate neli bang khek thekthe labangso neli komat lo neli chinine. Bonta me neli along passenger vanglo lapen neli auto along nangchethaplo, neliphan bahara nang-arni ponlo. Labangso bahara nangkarni pon lake. Pi apot ma pate alangli second hand nang gari langdam nang, mate second hand nang gari dealer dam nang lapen arjudam nang pu ajoine neliphan arni ponlo lapen bahara tame neli bahara la-an mate holding charge tame neliphan nangpipo lapen kilo reserve ador si neliphan nangpipo pen ajok neli ta dunlo lapen Dimapur a-dealer alongsi second hand showroom alongsi hadak damlo lapen hadak lerok aphi tame alangli nangduntha mate alangli kachinine pen ajok neliphan tame nanglangduntha pen ajok neliphan bahara nangpipedetlo pen mo tame vangrapet nang pen ajoksi neliphan hadak tame nangpondetlo lapen hadak agari tame langdamlo lapen agari tame alangli aning doklo. Lapen alangli aning dok pen alangli nangkethan ateng pen alangli nangkachiningri ateng pen tame alangliphan kamatha pen ajok test drive pen tame klemlo lapen labangso test drive tame ako alangli klemthu pen alangli test drive kakuri hu pen ajoksi neli phone lapen alangli scooty tame alangli pondetlo lapen labangso test drive kedam pen masi alangli chevangvedetlo. Lasi labangso lapuson ot le kelangno amonit atum aphan ke labangso Karbi Anglong havar along lapuson ot kelangno kepavirji aphan nelitum, neliphan kevi ason athak mo anut kaprek aphan kevivedetji aphansi neli labangso apherangke amei pen pachinilo athema neli tame ning dukpiklo lapuson asai langno neliphan nangketang ke. Lapen lason thakthak ot kelangno amonit aphan mate labangso amonit aphan nelitum along mate nanglitum rat atum pen labangso amonit aphan ingsai longvek nangji lapen nep longvek nangji. Pi apot ma putla pura tangte itum Karbi hijan angbongsi. Pi apot ma pura tangte itum Karbi hijan angbongsi lapuson asai langno kachiklem lake. Nelitum ning dokde lapen lapuson thakthak asai langno keklem abang ke labang ke ington nangji. Lasi nanglitum aphan kepachini alamthe abang lapulo, labangso amonit aphan nelitum along CCTV footage pen photo kalen tang ta dolo. Lapen nelitum a-phone number chipilo, chipiji, lahai a-phone number along nangtum nang contact non, nangtum alongsi long lapen theklong pulo tangte nelitum aphan nang birta ik tang, nang birta iknoi. Lapen labangso amonit aphan nelitum KSA mate Karbi Lo Charli Asong aphan tame ritarlip ponbompo lapen nelitum longle tik an labangso amonit aphan riponji. Lapen nanglitum rat atum tame labangso amonit aphan kiri nangcherapduntha. Lasi labangso amonit aphan nelitum longvek nangpo lapen longlo pulo tangte nelitum aphan nang birta iknoi. Lasi abang ke lapen neli kepho alam nangtum aphan thihek pen ansi neli than chotlo. Oh, la na. Lasi laso amonit abang scooty pondetlo amatsi nelitum aphan abang ke hala jaga dealer abang neliphansi nangnep cheklo. Athema nanglitum si vangrapet ajirpo lo. Lasi nang ta inut, mane nangsi kevan apotsi, nang alongsi mane nangdun apotsi, nangsi dak abang ke, mane kosonlo. Ajat tame nangchethan nangpo, amatsi neliphan abangsi dak abang nangnep cheklo, amatsi neli auto tame daksi chipi nangkoklo. Ini ador ko-an pulo? Ador abang ke lake 85,000 pisa latum chethiklo. Scooty abang pi scooty lo? Ntorq. TVS Ntorq. A-number hai ta do ma? Oh, a-number ta doji, La na. 05. A-number abang man, la footage, nanglitum along, video footage along do thai. Video footage along doji. A-number ta la no nanglitum man tame ako kaprek footage nangpaklang thi tame la ta kalanglo, AS05Z6228. Amonit ke inutvet bo? Amonit abang ke inutvet. 17, 18, 19 laso alam angbong tahai. Risomar la? Oh, risomar tahai ji, neli kelang pen ateng de. Passenger nangkedun abang ke konat pen pen ha? Passenger abang ke neliphan sar. To, aphrangsi neli aphan kardom pajirlo. Pini dak Rongphar arong, madang dak Rongphar hem. Bijoy Rongphar alangli kesung krung labangso lamthe pen netum Karbi Lo Charli Asong aphan sitame nangchetong tha, mantangti nangcherap tha pu amen pen pini dak alangli pherangke aphai along netum chetong rap pen. Si lahenlo ahoklo alangli sungkrung khangjang pinong lo. Si labangso along netum la Karbi Lo Charli Asong pen kaningjedunji, mantangte kepaklangdunji alamthe abangke lapuson henlo. Je Karbi Anglong, mantangte Karbi Hijan along labangso madu le klem lapen madu abangphu le lapuson kechokche Karbi Hijan kachesalak lapen Karbi Hijan dalar kuri mantangte kachepasungkrung labangso keklem abangke chokchelo. Lasi alanglitum madu le klem ngot labangke alanglitum sitame, alanglitum abang ahokpet akangsai abangke long nangpo. Lasi nelitum ahoklo alangtum tarik 3 pen alangtum kesung pho pen patumi nelitum sitame Nagaland thana nelitum sitame dunlo, hadak chingki chethan OC atum pen, second OC atum pen lapen hala dealer atum pen kadokave chingki chethandun pen isi alamdon abang vanglo. Si inut akechokche pen alangtum kesung kepho nang abangke dak ake-loss abang thepik khangjanglo, mantangte kesung thepik khangjanglo. Alangli aphan auto sitame non Nagaland thana alongsi dolo, West Police Station, Nagaland hadak si dolo. Lapen ako alanglitum atumi lamdon sitame chipikang nangkoklo, alangli kanghu pen, mantangte alangli kechokche pen ajok suri, mantangte 80,000 atangka abangke la ni phlikep angbong, mantangte ni phlikep kechoklo mantangte tangka abangke nangchipivek nangpo pusi atumi lamdon tame chitokang nangkoklo. Lanchot akali ako alangli abang, to alangli phone sitame ador keso phone, la sitame alangli thiponjok. Lapusonlo. Si alangliphan son thom son phli la-an akesung si alangli abang pho nanglo. Si lason son abangphu atum lake kopi ponlo pulote dak itum Karbi Anglong along la raki kecho, drugs kecho, lapen ganja kemong, pen danglok hor kejun, lahai pen ajoksi alanglitum lapuson keklem. Lasi lahai aputhak kevangjilang arni abangke netum Karbi Lo Charli Asong pen isi pini sitame Karbi Anglong arat aphan tame pachinilo, je lapuson Karbi Hijan angbong abangke lapuson abangke klemkledet nangji. Ako klemlo pulotangte labangke ahokpet akangsai labangke alangtum longvekji. Lapen alanglitum aphan nelitum nahok le donon labangke nepvekji. Ako non netum atumi sitame thana along, Nagaland thana along ta chingvailo. Nagaland apart abangke hala police atumsi chiripo. Lapu la Karbi Anglong abangke netum organization atumsi alangphan ri daito abangke netum chechakdunlo. Si laso amonit mo non aphi alangli kacheplangpledetji aphan nep longvek nangpo. Nepsi alanglitum ko-an ma akesung, lasi alanglitum ko-an ma kedam labangso apot ke chitu nangpo, mantangte chevoi nangpo. Jor-etlo pusitame labangso agari abangke chevan nangpo. Phone sitame alangliphan puthot arideng chevanthu nangpo. Lapen alangli haladak thana along mantangte hala scooty dealer abangphu atum along tame alangtum horbuk abangke chethon damvek nangpo pusi netum tame choningri detlo.